Continuando con la clase de guaraní, clase 6. 151, mbo'ehára, profesor, profesora. 152, mboguejy, bajar. 153, mbohapy, tres. 154, mboje, condimentar. 156, nahániri, no. 157, noinupãi, no le pegó. 158, nandi, vacío, según el contexto también. 159, nebu, mal olor. 160, nipora'e, cierto fue, nipora'e. 161, nandi, nipora'e, descubierto, no está tapado. 162, nambi, oreja. 163, nei, permitir, consentir. 164, neike, vamos. 165, nohẽ, sacar. 166, nohẽ ta'anga, sacar foto. 167, nupã, castigar, pegar. 168, nanga, no de ninguna manera, nanga. 169, nangana, qué disparate, nangana. 170, neipy, bueno pues, está bien. 171, nambi, oreja. 172, nda, ivaíma, ya no más. Nda ivaíma, nda ivaíma, ya no más. 173, ndahasýi, sencillo, no es difícil. 174, ndahepýi, ndahepýi, barato, no es caro. 175, ndaikatúi, ndaikatúi, imposible, no puedo. 176, ndehegui, de ti, ndehegui. 177, ndénteko, ndénteko, tú solamente. 178, nderehe, nderehe, por ti. 179, ani reindyvu, ani rendyvu, no vayas a escupir. 180, ndaipóri, ndaipóri, no hay. 181, ndaje, se dice. Mucha suerte con la pronunciación y gracias por seguirme.